Begin to pray. The name of Jesus. You. Wamanoban. Ndihamba ndodwa tata. Huh? Ndihamba ndodwa tata. Where you from? Ndisuka eMarikana. Come. Where you from? Ndisuka eMthatha. Usuka Mthatha. Ewe tata. Which part of Mthatha? Umvezo tata. Mvezo. Ewe tata. There is a case. Ewe tata. Huh? Ewe kunjani? There's a case. Ewe tata. June Ewe tata. 10. Ewe tata. There is a court case. Prophesy. But what I see in a spiritual realm, be careful. They've sent people to kill you because of that case. Where is the court case? Apha eMitchells Plain tata. In Mitchell's Plain. Ewe tata kunjani? Where are you working? Ndisebenza apha eMitchells Plain tata. Same Mitchell's Plain. Ewe tata. Go to the altar. Yeah. Prophesy, Lift up Papa. your hands and say, I shall live, I shall not die. Say, I shall declare the goodness of the Lord in the lands of the living. Grace upon grace. I receive. I say grace upon grace. I receive I that. say grace upon grace. Igama lam ndinguzikhona Mtumni. Ndihlala apha eMarikana. Ndisuka eMthatha. Ndiqala ukhonza apha ngo-2022. Umpostile namhlanje undiprofethile. Ndihleli phaa futhi bendingalindelanga nto. Watsho uba wandibuza uba ndihlala phi. Ndamxelela uba ndihlala eMarikana. Wathi ndisuka phi kahle kahle. Imvelaphi yam ndamxelela uba ndisuka eMthatha. Wabuza uba ndawoni eMthatha ndamxelela uba eMvezo. Wathi ke na ke ubona ikheyisi. Ndathi ke mna ewe tata kunjani. Nge-10 kaJuni. Yani ke ikhona ikheyisi because nge-10 kaJuni ndizawuvela ecourt. There is a case. Ewe tata. Huh? Ewe kunjani? There's a case. Ewe tata. June Ewe tata. 10. Ewe tata. There is a court case. Prophesy. But what I see in a spiritual realm, be careful. They've sent people to kill you because of that case. Where is the court case? Apha eMitchells Plain tata. In Mitchell's Plain. Ewe tata kunjani? Where are you working? Ndisebenza apha eMitchells Plain tata. Same Mitchell's Plain. Ewe tata. Go to the altar. Yeah. Prophesy, Lift up Papa. your hands and say, I shall live, I shall not die. Say, I shall declare the goodness of the Lord in the lands of the living. Ndiyakholelwa ukuba umpostile ethethile nam uba akho nto iza kwenzeka. Yonke into izawuba rayithi. Ndingathi kumbukeli makeze enkonzweni. Izinto apha ziyenzeka.